Hyundai Verna, XUV 500, Hyundai Verna, Swift ZXI, K10. Hi guys, once again ami Hot Wheels te ahina ase, location supermarket NIDC la thik opposite te thakibo de. Aji gari la stocks khan nutun bi ase aru kunba purana stocks khan ase. Etu la details khan share kuri dibo. Price bhal ase aji la video te. And gari la stocks khan phataphat khotom hoi jai de. Etu karne apni khan phone call kuribole paribo, dusra district te thakise koile bi. And booking khan bi kuribole paribo, taike kotha kuri kena. Phone number moi description box te rakhi dibo de. So let's quickly begin. Start kuribo Alto 2010 BS4 Alto LX. Bahut condition bhal, old to old, genuine running, 15,000 kilometer running, full fresh with NOC online ahibo. Gari apni tire khan bi sob sai lobi, interior bitor la bi double key, true value la gari ase, 15,000 genuine running ase gari. Kali ase. True value la gari na? 16,565 de. Itu la price rakhise ami 2 lakhs, negotiable ase de. 2 lakh negotiable na? Yes, negotiable. Acha. 2000 BS4 2012, 2012 LXI. Itu la asking price ase. Itu bi gari condition well maintained, 30 plus running ase. Gari kiman running ase? 46. 46. Yes, 46,731. With speakers, back, front sab lagai na ase. Itu la asking price ase 2 lakhs. Itu la bi negotiable. Negotiable na? Yeah. SUV W8 NL07 convert ase. Itu insurance bi ase. 500 ase na? Hoi. XUV 500. XUV 500 to ase. W8. Gari moi laga use la thakise. Moi personal use kuri thakise gari. Tire khan after market alloy wheels khan sob dali kena ase. Tire bi dangor wala ekdam bhal te rakhi ase gari. Kun bi lobo noksan nohobo. Sound system, bass tube khan sob dali kena ase. AC khan, Android khan dali dise. Moi cholai ase nika. Itu la asking price ase 5 lakhs, negotiable kuribo. 77,000 kilometer running ase. Kunu year la koise? 2012. 2012. 5 lakh negotiable na? 5 lakh negotiable, W8 500. Gari after market alloy wheels khan ekdam tip top te condition te ase. Itu karne moi la personal gari bi kunba bikai di ase, moi alag ekta lobole karne. Itu Verna dikhai dibo, itu moi la personal Verna itu wala ase. Moi na bikabo thakise hoile bi bikai di ase, ekta alag gari ekta lobo karne. Kun bi lobo, regret nokuribo. Ekdam original running, jinika moi bahar la ane gari ane bikai, moi la personal gari bi nika ase, 1 year insurance, pollutions, 43,924 genuine kilometer running ase, NL07 te ase with sunroof, with sunroof. Aru extra fitted ase gari te bishi, extra tire, alloy wheels alag ase, 16 205 ucha kurise tire ke. Acha. After market alloy wheels bi 16 ase, tire bi ucha kurise. 1.6. 1.6 SX. Liter. Chutu mutu khan bimar thakise, etu khan shocker khan etu khan bi change kuri dise, notun dali dise. Etu tu nadibo. Bass tube aru ampli tu nadibo, etu moi laga bahar para laga ase, etu tu moi nadibo. Yate sabi. Gari la tire bi sabi, niche la bi. Tire bi notun hi ase. Notun ase. 40 something running kurise. NL07 hobo de. NL07 moi la naam te ase gari tu. Age laga projector khan sob projector ase, DSR dali kena ase, headlight khan bi. Grill khan bi. Projector headlight dali kena ase. Pura dam la dalise, niche bi, upor bi, aru grill khan bi. After market bishi kharcha kurina ase gari upor te. Kun bi lobo, regret nokuribo. Price? 7,50,000 ami asking kurina ase. Kuntu model ase? 2017 laga model ase. 2017. Ventilator AC, seat te AC bi ase. Tai laga. Dikhai dibi. Oh, ventilated seat ase? Hoi, duita bi. Acha, acha. Front la bi. Sabi. Duita bi ase. Tai laga, age laga. Ventilated seat thakibo de. Hoi. Airbags khan sob driver and co-driver. Hoi. Acha. 750 asking rakhise, olop negotiate kuribo. Assam phale to Assam la number te to 8 something, Dimapur te bi tabi hoile bi moi la gari aina sabi, 40 plus running, after market bishi ase. Moi dusra lobole karne kiba kuri ase, itu bi moi la thakise, itu bi bikai di ase. Itu bi 13. Itu bi sai lobi, alloy wheels khan, tire khan, disc ase. Full tubeless tire. Itu to, itu bi ghor la gari ase moi laga. Itu SX ase de. SX ase, chabi sai lobi. Yate, ha. Bass tube khan ase, etu khan sob enika dibo. Oh, enia dibo na? Enika dibo etu to. Acha. Ahibi. Gari ekdam tip top te rakhise. Android dali dise. Android. Android dali kena ase. Seat cover khan sob notun ase. Genuine running ase, sai lobi etu laga. Gari once te start hoi, eku problem nai. 54 running ase. 54 na? Hoi, etu 54 running ase. Gari ekdom fresh ase, gari lamination khan sob kuri kena ase. Etu la price rakhise 350. 350. Hoi, kuntu sal la ase? 2013. 2013. Hoi, engine khan bi dikhai dibi, negotiate kuribo. 350 de. Hoi, 350. Ekdom bhal ase. Ase de. NOC completed ase. NOC completed na? Hoi. Jai kena color bishi bhal lagise. Apuni physically aina saile color bishi bhal lagibo de. Hoi. Moi bi color bishi bhal lagise. Saile bi engine dhola nai, wash hua nai, full seal ase, battery notun ase. Battery notun dali na ase. Acha. 350, yes. 2013 SX, negotiable. Aibi. VXI 2015. 265 VXI 2015. Condition pura bhal ase gari laga. 31,674 running ase. Kali ala gari ase etu bi. Running ase de. LXI. Oh, bhal na? 2015. Dam kiman koisile? 265. 265 negotiable. 2015 na? 2012. Oh, 10, 10. LXI. 190. 190 na? Yes, 190. Negotiable de, 2010 LXI. 2015. Acha. 250. 250. Hoi. Negotiable na? Hoi. 2012. 2012. 2012. 2 lakh asking ase. 2 lakh negotiable de, 2012. Swift. Kiman? ZXI. ZXI. Full excellent condition de. Company la music sound system. Moti, isko aage karo to. Sabi de, moi dikhabo etia. Gari kinika ase, 11 la model ase, last phale December la. ZXI. Aru gari purana ase, matlab to etu to kam nai nohoi. Tax bi update ase, condition well maintained, 45,000 running ase. True value la gari ase. Sabi. True value la gari ase. True value la gari ase. Rukhibi de. Company la sound system bi etia bi chua bi chua nai. Etu ke ZXI ase. ZXI, sabi. Top variant tu ase etu de, ZXI. Oh. Automatic AC. Sabi, sound system bi full company laga with pen drive, aux, sob jai, back camera na. Gari A1 condition de ase. Etu nohoi ke model purana ase, matlab to nohoi. Model purana hole bi ZXI ase, aru moi true value la gari lua tu interest ase. To condition sabi, back tire khan sabi. Gari tu bhal. Etu bi alloy wheel, 90% grip, 3,50,000 asking, negotiable, double key, with double key. Acha. With double key, ZXI. Gari bishi bhal ase de. Bishi bhal ase gari. Parking sensors, camera sob lagai sob dali kena ase, sabi. ZXI, ZXI. ABS. ABS thakibo de, ABS brake. 2012 LXI. 35,546 running, 2012 la gari, A1 condition, full original running, dashboard khan, interiors, paint, sob sabi, true value la gari, engine khan sabi, battery bi notun ase. Bhal ase. Oi, 2012, 2,20,000 asking. 2 lakh 20, yes, negotiable. Negotiable. 12 la gari, ekdom fresh condition. Ahi kena ki hobo, negotiate kuri dibo, hoile bi bishi bi naparibo na. True value la gari ase, 12 la model sabi apni. Darwaja khan bi khuli kena sabi. A1 condition te ase. Pura 12 la. Apni tyre ahi kena sabi. Jinika gari ase 12 la, running 35 ase, tyre bi enika thakibo. Ami dikhai di ase, sabi. Fully notun hi ase. Notun hi ase tyre la. 2016. 16, acha. 270. 270 na? Asking. Aibi? 2014. 2014, 250 asking. 250. Negotiable. A Star. 2008, 45 something running. Etu to last video te bi moi di kena thakise hola. Etu ZXI ase ni? ZXI nohoi. ZXI nohoi, VXI. VXI. 220 with NL. 220 with NL na? 220 with NL, double key logote. 220 hobo de. Etu 165. 2010. Etu 165 ase de. 165, BS4, 165. Acha. LXI. Price? 165. 165. Aru etu? 2000, utu koi dibi, utu koi dibi, utu koi dibi. Aram hol. 2014, 2 lakhs. 2010, NOC completed. WagonR, 170. 170 na? Negotiable na? Negotiable. Acha. Aru 2016. Etu 2016 ase. LXI. Full fresh. 260. 260. Negotiable. 2009. 2009, 160. 160. Negotiable de. Negotiable. 2009 la 160. Itu bi kuri dise. Kuri dise. Buji. Aru tate WagonR aru K10 ase. Chalo. 2018, 320. 320. VXI, 18. 18 la ase? 320, hoi, 18 la, 320. VXI. 2013 December, Type 4, 3 lakhs. 3 lakhs. Negotiable, negotiable. 14. 14, 13. 13. VXI. 3 lakhs, negotiable. Duta bi negotiable, 30 plus running, 40 something running. Acha. 18, 13, Type 4.